يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, bann ser, kouma zot trouve lor screen, sa leson ki nou pe fer dan vandredi dan Masjid Saad ibn Muadh radiyallahu anhu, apre Salatul Isha, se enn sesion de tarbiya, se enn sesion de formasion avan Ramadan vini, afin ki bann frer ek bann ser kapav benefisie maximum avek Ramadan e nou kapav amelior nou Ramadan, inshallah. E konbien dimoun inn fini mor ant Ramadan pase e ki pa pou gagn nouvo Ramadan? Ki kantite mousalman inn mor ki zot inn fer dernie Ramadan, e zot dernie Ramadan ki zot inn fer, sete Ramadan de 2021. Dernie Ramadan ki zot inn fer, se Ramadan de 2021. Alor, li pa pou gagn Ramadan 2022. Alor, se pou sa ki nou apel li dernie Ramadan. Alor, pou bannla, zot dernie Ramadan, sete 2021. Pou nou, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki nou gagn sa Ramadan ki pe vini, 2022, inshallah. E nou pou rant dan nou leson direkteman. Pou azordi, nou pou explik kat pwin, inshallah. Premie pwin, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li pe dir dan soura Mu'minun. Dan soura Mu'minun, ki Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini dir nou ki nou pou dir. Subhanallah. Allah inn fini dir nou, aster la mem, ki nou pou dir dan axirat, kan nou pou trouv bann rezilta pe paret. Ki nou pou dir? Nou pou dir, "رب ارجعون, oh Allah, retourn mwa, aster mo pou fer bon aster. لعلي أعمل صالحا فيما تركت." Alor, esey imazine ki aster la, la, bann frer, bann ser pe gagn lokazion pou fer bon aksion, antie lemond, nou negliz sa lokazion la. Answit, kan lamor rapros nou, حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Aster li pou dir Allah subhanahu wa ta'ala, "Retourn mwa." Alor, kifer mwa mo pe dir sa isi? Mo pe dir sa isi akoz Mo pe dir sa isi akoz pou nou pran konsians. Akoz kifer? Akoz pou nou, nou pran konsians ki mo pa bizin atann ki kan ariv zour axirat, kan mo'nn prezant devan Allah oubien kan Malakul Mawt inn paret. E sirtou kan Malakul Mawt paret, se deza le rezilta pou fini vinn aparan. Kan Malakul Mawt, bann zenes pe ekoute la? Mo pa trouv bann zenes pe ekoute, mo trouv bann zenes pe get partou. Kan Malakul Mawt inn aparet, deza nou pou fini gagn rezilta nou halat. Kan Malakul Mawt aparet, nou pou fini kone ki halat nou ete. Pou ena enn kalite li, kan Malakul Mawt paret, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. Kan Malakul Mawt pou paret, pou donn zot bon nouvel de Jannah. Zot kafann pou sorti depi dan Jannah. Savedir, kan Malakul Mawt paret, nou fini rant dan axirat. Apartir la, tawba pa pou konte. Mwa, mo pe demann aster la, eski nou pou atann sa zour la? Zot mem, zot reponn zot mem, eski zot pou atann sa ler la? Kan Malakul Mawt inn paret, li paret avek enn kafann ki pa sorti dan Jannah, lerla nou pou dir, "Oh Allah, رب ارجعون", be dan Koran, li dir nou pou dir sa. Me ki arive si pa ti ena sa konesans la dan Koran? Ki pou arive si nou pa ti ena sa konesans la dan Koran, ki kan nou mor, kan enn dimoun mor, li pou fini konn so rezilta, kot li pe ale dan axirat, li pou dir, "Allah, retourn mwa." Pa ti ena sa dan Koran. Nou pou dir, "Oh Allah, si to ti dir nou, nou ti pou fer tawba." Me inn fini dir. Li fini mete dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Mu'minun, "Hatta idha jaa ahadahumul mawt, qala rabbi irji'un." Kan lamor rapros enn dimoun, ki li pou dir? Retourn mwa. Kifer pou retourn twa aster? Kifer to ole retourne Abdallah? Kifer to ole retourne Ahmad? Kifer to ole retourne Muhammad? Ki to pou al fer dan dounia aster? Li dir, "Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak," afin ki mo al fer bon aksion ki mo pa ti fer dan dounia. Zot kone ki repons pou gagne? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walaw ruddu la'adu lima nuhu anhu," dan Soura An'am, "wa innahum lakadhibun." Allah dir, si mo retourn zot ankor enn kou, kan dimoun la inn fini trouv lamor, inn paret devan li, kan li pe dir, "Allah, retourn mwa, mo pou al fer bon aster," so repons osi, Allah inn fini done dan Koran, Allah inn dir, si mo retourn li, li pou refer parey ankor. Ki kalite sa? Sa osi ena dan Koran. Alor, bann frer ek bann ser, refleksion se ki nou pa atann sa zour ki lamor paret devan nou, a se moman aster ki nou pou oule fer bon aksion. Non, aster la, napa fer ihtiqar. Zot kone ki vedir napa fer ihtiqar? Pa denigre ninport ki ti bon aksion, mem enn ros lor sime, avans li, mem enn ti sadaqa de 1 roupi, mem enn ti sourir avek enn dimoun, mem lev pwa lour de enn feb ki pa pe kapav sarye so pwa, pa denigre bann bon aksion tan ki nou dan dounia. La pa pe koz namaz faraz la, sa la pa rant ladan ditou mem sa. Namaz faraz pa rant ditou ladan la. Gard roza dan Ramadan pa rant ditou dan sa ki mo pe dir, ki napa denigre bann bon aksion, mem ki kantite tipti, li tipti. La nou pa pe koz faraz, nou pa pe koz kiksoz haram, ki enn dimoun res lwin, li bizin res lwin avek enn kiksoz haram. Sa se baz sa. Sa se baz de enn mousalman, ki baz? Ki li fer kiksoz ki obligatwar, li kit kiksoz haram. La nou pe koz bann aksion, napa denigre, ihtiqar, napa diminie valer ninport ki ti aksion ki nou kapav fer dan dounia, parski sa ti aksion la so valer kot Allah subhanahu wa ta'ala, li azim. E zour ki lamor pou paret devan nou, a se moman la nou pou dir, "Rabbi irji'un, o Allah, retourn mwa, la'alli a'malu salihan fima tarak," afin ki mo kapav fer aksion ki mo pa ti fer dan dounia. Ena enn lot realite dan Koran, sa ki mo pe explike la, se leson semenn pase, mo'nn terminn lor la. Dan Soura Mulk, soura ki li pou fer shafaat pou selwi ki lir li, 30 ayat ena dan Soura Mulk. Ladan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Kan bann dimoun pou rant dan jahannam, kan Allah pou met bann dimoun dan jahannam, be Allah met bann dimoun zis kafir ki rant dan jahannam? Mo poz zot enn kestion. Dapre seki zot aprann ziska ler, dapre seki nou aprann, se zis kafir ki al dan jahannam? Hein? Be al-muflis, al-muflis kisannla? Selwi ki finn fer namaz, roza, haj, zakat, nafil, answit li'nn bat sannla, li'nn pran drwa sannla, li'nn fer ribat sannla, li'nn tir disan sannla, li'nn fer domine avek sannla, pou tir so bann bon aksion, pou pey sa dimoun ki li'nn fer zouloum dan zour qiyama. Answit, finalman, so aksion inn fini, pou tir lot la, so pese pou met lor li, answit pou met li dan jahannam, sa dimoun la ki ete enn kafir. Shafaat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer pou so ummat, pou bann kafir ouswa pou bann mousalman? Savedir jahannam, se pa zis pou bann kafir. Me kan bann dimoun pou rant dan jahannam, ki li mizilman, ki li kafir, ki li pou dir, "Wa qalu," zot pou dir, "Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Bann dimoun pou dir avek Allah, pou dir avek bann gardien de jahannam, "Si nou ti ekoute e nou ti servi nou lintelizans, azordi nou pa ti pou dan jahannam." Ki bann la reponn? "Fa'tarafu bi dhanbihim." Bann la rekonet zot pese, "Fasuhqan li ashabis sa'ir," elwagn zot. Pa pou kapav fer nanye pou zot. Parski enn fwa ki nou fini mor, realite dounia termine, kouma nou abitie dir, pens down, se seki nou fer ki pou konte aster, aster li depan lor nou, ki nou anvi fer, ki nou anvi ekrir dan nou liv, savedir ki nou anvi malaika ekrir dan nou liv, eski nou anvi malaika kote drwat li ekrir pli boukou, oubien malaika kote gos ki ekrir pli boukou? Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou ki nou kontign fer bon aksion ziska nou kit dounia. Aster letan pe ariv sa konversasion la dan axirat. Mo dir, "Oh Allah, to kone mwa, mo ti fer bon, mwa, mo ti fer boukou bon, mo ti fer bien, mwa." Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Boukou dimoun, li fer boukou ditor, li pa kone. Li fer ditor ek so labous, li fer ditor ek so lame, li fer ditor ek so lizie, li kapav pe fer boufon avek enn dimoun, Li pa pe remarke, li pe fer enn boufon zis avek so lizie. Zour zizman, kan tousala paret divan Allah subhanahu wa ta'ala, li rod diskite, dir, "Mo pa ti fer sa mwa, zame mo'nn dir sa mwa." Ki pou arive? Sa osi inn fini dir dan Koran, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," ki Allah pe dir dan soura Yasin, zour Qiyama, Allah pou blok zot labous, pou sel zot labous, kisannla ki pou temwagne? So lame pou temwagne, ek so lipie pou temwagne bann aksion ki li'nn fer. Right? Alor, reflesi. E ziska mem bann dimoun telman fer move dan dounia. Ou trouv enn zanfan, li pe fer ditor so mama, zouloum lor so mama. Li pe fer zouloum lor so papa. Li pe fer zouloum lor so frer, zouloum lor so ser. Enn misie pe fer zouloum lor so madam, enn madam pe fer zouloum lor so misie. Dimoun pe fer zouloum, tou kalite zouloum. Ariv enn moman, telman dimoun fer move, ziska li ariv enn nivo dan so latet, li panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kone ki li pe fer. Fason ki dimoun reazir, mo pa pe konpran la, par exanp, kan mo pe get informasion, mo pa pe konpran bann mousalman pe siport Poutine, parski Poutine pe atak Ikrenn, parski bann Eropeen, zot pe anvi pous limit LOTAN ziska Larisi. Me nou, mousalman, ki nou rant ladan, nou? LOTAN pous so border ziska Larisi. Nou, ki nou problem ladan, mousalman? Ki to nene, kifer to nene pe grate pou to met to lame ladan to? Sa Poutine ki'nn touy mousalman dan Lasiri, ki'nn touy mousalman dan Lirak, ki'nn touy mousalman dan Chechen. Dan Chechen, de milie, de milie masak ki Larisi inn fer. Azordi, mousalman, telman li pa kone mem ki li pe fer pa bon. Insan, kan li fer tamada fil batil, ekout sa bien. Kan li transgrese, li transgrese, ou pa trouv enn lexanp, mo dir zot. Nou fer koumadir enn belmer ki fer domine avek so belfi. Enn lexanp. Ariv enn moman, belmer la pa trouv ditou ki li pe fer domine. Nou pran enn misie ki pe fer domine avek so madam, toulezour bate, toulezour maltrete, toulezour irespe, toulezour ditor. Misie la ariv enn moman, li pa mem santi ki li pe fer enn ditor. Sa zanfan ki droge, ki li pe bat so mama pou li gagn 100 roupi pou li al droge, ariv enn moman, me a okenn, li pa santi ditou. Ena sa realite la dan Koran, Allah dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakinnakum dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'malun." Allah pe dir zour zizman, bann dimoun pa ti kone. La, mo'nn fer ou kone la. Ekout bien. Mo'nn fer zot kone, zot lame pou reponn, pou temwagn kont zot. Zot lapo pou temwagn kont zot. Zot pouvwar ekoute pou temwagn kont zot. Zot konn sa la. Zour Qiyama, dimoun li pa ti kone, li pou dir, "Mo pa ti kone ki tousala pou temwagn kont mwa." Ziska Allah dir ki dimoun inn bliye ki Allah konn tou seki li pe fer. Alor, bann frer, ki nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, e ki Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou nou fer tawba, e ki nou retourn ver Allah e nou servi nou lavi pou nou rapros avek Allah, e pou ki nou fer bann aksion pou ki nou rant dan Jannah, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann aksion, nou ek nou lafami, ki pou amenn nou ver Jahannam. Deziem pwin. Eski roza faraz oubien roza enn roukoun? Ki sa dir? Eski ena diferans ant roukoun avek faraz? Bann frer? Ki zot dir? Ena diferans ant faraz avek roukoun? Wi, ena diferans. Tou roukoun faraz, ekout bien, hein? Tou seki roukoun faraz, me tou faraz pa roukoun. Kisannla kapav explik mwa? Namaz, li faraz? Wi. Eski li roukoun? Wi. Birrul walidain, faraz? Eski li roukoun? Non. Savedir tou seki roukoun dan Lislam, ruknul Islam, khams, sink pilie dan Lislam, li faraz osi. Me tou faraz pa roukoun, kler la. Roza ki ete li? Faraz oubien li faraz roukoun? Faraz roukoun. Ki hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir? Hadith Ibn Umar radiyallahu anhu dan Sahih Bukhari, "Buniyal Islamu ala khams." Lislam baze lor sink pilie. Ki sink pilie? Shahadatu an la ilaha illallah, temwagnaz la ilaha illallah, وإقام الصلاة وأني رسول الله، طبعا، وأني رسول الله, e ki وأن محمدا رسول الله, sa se premie. Deziem, وإقام الصلاة, ki ete? Namaz ki pilie oubien etablir namaz ki pilie? Hein? Ki zot dir? Toulede parey? Si enn dimoun dir namaz pilie, enn dimoun dir etablir namaz pilie, toulede parey? Non, toulede pa parey. Kan nou dir namaz pilie, pena pou fer aksion la. Wi, mo dakor, namaz pilie korek, mo pa fer namaz. Kan sa dimoun la, li rant dan mousalman, nou bizin fer li konpran kan li pe rant dan mousalman, ki kan to'nn rant mousalman, etablir sink fwa salat, li enn pilie dan Lislam. Lakonpreansion sanze, parski kifer kan nou dir enn dimoun namaz obligatwar, li dir wi, namaz obligatwar. Non, namaz pa obligatwar li. Fer sink fwa salat ki obligatwar. Li pa parey ditou. Right, deziem, trwaziem, وصوم رمضان, gard roza dan Ramadan, وإيتاء الزكاة, donn zakat, nou larzan, apre, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, e fer hajj, sa se sink pilie de Lislam. Right la. Dan Ramadan ki arive? Dir mwa dan Ramadan ki pli gran faver ki Allah inn fer lor enn mousalman ki dan okenn mwa pena? Seki mo'nn fek explik zot la, dir mwa. Enn dimoun donn mwa enn konklizion, si li resi donn mwa enn konklizion, mo donn li kado 100 roupi. Redir? Mashallah. Sa enn repons sa, direk. Dan Ramadan, nou gagn lokazion pou fer kat roukoun. Ki kat roukoun? Shahada, nou deza ena avek nou. Etablir salat, deziem roukoun. Gard roza, trwaziem roukoun. E donn zakat, mazorite dimoun, pa tou dimoun, ena dimoun kapav li donn zakat dan Muharram, li kapav donn zakat dan Safar, li kapav donn zakat dan Rabiul Awwal, me mazorite mousalman tir zakat dan Ramadan, e sa li demann enn explikasion, parski si arive, li fini ariv so dat pou tir zakat avan Ramadan, li retard pou tir so zakat dan Ramadan, parski zakat pa tir dan Ramadan sa. Zakat tir kan ou larzan inn ariv 1 an. Me mazorite dimoun tir zakat dan Ramadan, savedir dan Ramadan, nou ena kat pilie ki nou pe gagn pou met an pratik. Right la. Get pli gran faver Allah ki ete, se dan Ramadan nou pe gagn pou fer kat pilie. Ekout sa hadith ki mo pou dir zot la, lerla zot dir mwa ki konklizion. Enn hadith qudsi ki trouv dan Bukhari. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه." Ki hadith la ve dir? Ki Allah pli kontan ki so bann serviter servi bann kiksoz faraz pou rapros avek li. Savedir ki pou arive dan Ramadan? Kouma li fek reponn. Savedir, vi ki dan Ramadan ena kat pilie Lislam ki pli for ki faraz, enn pilie, li pli for ki faraz. Li enn faraz osi, me li ena pli boukou linportans ki faraz, parski apel li pilie. Par kont, bann lezot aksion ki faraz, pa apel zot roukoun. Roukoun se sink. Right la. Dan Ramadan, nou gagn kat roukoun. Savedir, dan Ramadan, ena kat pilie de Lislam ki nou met an pratik. Se shahada, nou kalima, fer namaz, gard roza, donn zakat. E Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه." Pena okenn kiksoz ki Allah pli kontan ki so bann serviter servi pou rapros zot avek Allah ki bann kiksoz ki Allah inn fer faraz. Savedir, dan Ramadan, se enn lokazion an or pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Answit, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir dan sa hadith la, "وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه." E mo serviter, li kontign rapros avek mwa par bann nafil ziska ki mo kontan li. Sheikh Abdul Aziz At-Turaifi, li dir ki namaz faraz, roza faraz, hajj faraz, zakat faraz, kit kiksoz haram, sa se labaz ki dan sa hadith la montre enn dimoun rapros avek Allah. Li dir, si ou anvi Allah kontan ou, ou bizin fer nafil. Kler la? Sa hadith la ki'nn dir, kiksoz ki Allah pli kontan ki enn serviter rapros avek li, se kiksoz faraz. Kan li'nn dir Allah kontan li, sa serviter la, li kontign fer bann nafil, bann nafil ki ve dir namaz sunnat, namaz nafil, roza nafil, roza sunnat, hajj nafil, hajj sunnat, umra nafil, umra nafil, umra sunnat. Kan nou fer sa bann aksion nawafil la, حتى يحبه, ziska ki Allah kontan li. Alor, dan sa hadith la, ena de parti. Kiksoz ki Allah kontan nou rapros avek li, se bann kiksoz faraz, e kiksoz ki fer nou vinn enn kelkin ki Allah kontan nou, se kan nou fer bann nawafil. Kler? Right. Lintansion. Ziska ler, kan nou koz lintansion, ki nou pe dir la? Enn frer kapav reponn mwa? Kan nou dir lintansion, ki nou pe dir? Kan mo fer namaz, mo fer zis pou Allah. Se enn lintansion. Oubien mo dir, mo fer lintansion, mo pe rant dan masjid, ekout sa sitiasion la, mo pa ankor fer Zohar, namaz Asar pe dibout, imam pe dibout. Ki mo fer? Ki mo fer? Mo fer lintansion Zohar, imam ki namaz pe fer? Asar. Lintansion, ki aksion inn fer isi? Sa lintansion la ki inn fer la. Bann dimoun la parey, hein, zot tou parey dan saf, imam parey. Ki diferans ena ant sa personn la e lezot dimoun? Ki sa diferans? Lintansion. Savedir lintansion diferansie nou ibadat. Sa se enn faset de lintansion. La, kan mwa mo pe koz lintansion, bann frer, mo pe koz diferan konpletman lintansion, mo pe koz enn lot zafer. Ki mo pe koze? Mo pe koz lintansion nou lavi dan dounia. Ki mo pe koze? Zot deza tande? Lintansion nou lavi dan dounia. Allah inn met enn rezon pou met nou dan dounia. Ki rezon? Ki rezon Allah inn met nou dan dounia? Ki ayat Koran? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sa se rezon ki Allah inn kre nou. Kan mwa mo vinn dan dounia, mo rezon ki bizin ete mo lavi. Kifer mo bizin vinn dan, kan mo vinn dan dounia, ki lobzektif mwa, ki mo lobzektif dan dounia? Mo realiz sa rezon ki Allah inn met mwa dan dounia. Me si Allah inn avoy, enn lexanp, nou pran enn lot lexanp. Mo dir Ahmad, mo pe avoy twa Port-Louis. Si nou dir Ahmad inn realiz rezon ki mo'nn avoy li, kot li'nn ale? Inn al Port-Louis. Me si li al Plaine des Papayes, ki'nn arive? Li'nn rat so lobzektif. Kler la? Dan sime li'nn fer namaz, dan sime li'nn donn sadaqa, dan sime li'nn fer amru bil ma'rouf, li'nn ordonn lebien, dan sime li'nn anpes lemal, eski li'nn atenn so lobzektif? Non. Kifer Allah inn met nou dan dounia? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mo pa finn kre djinn avek dimoun, exsepte pou li ador mwa. Kan dimoun la vinn dan dounia, lintansion so lavi ki bizin ete, se pou fer ibadat zis pou Allah. Sa se lintansion nou lavi. Si enn dimoun, li sanz sa lintansion la kan li vinn dan dounia, ouswa li pa kone, si li pa kone kot li pe ale, se enn dimoun ki pena direksion, Shaitan pou zwe avek li ler li anvi. E si enn dimoun li sanz sa lobzektif la, li fer shirk, gran shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Eski sa kler? Hein? De zafer mo'nn dir la. Allah inn avoy nou dan dounia, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah inn avoy nou pou nou fer ibadat dan dounia. La, zot bizin fini koumans panse la, mwa ki mo pe fer dan dounia, komie lertan mo pe fer sa? Right? Realiz sa, sa se bann lezot leson la. Isi, mo leson lor lintansion la, savedir Allah inn avoy nou dan dounia pou fer ibadat. Rezon ki mo bizin fer dan dounia, se fer ibadat pou Allah. Si mo pa kone, mem mo pe fer namaz, ki ena enn lintansion ki mo bizin fer, kifer mo dan dounia, savedir sa dimoun la, ninport ki ler Shaitan pou atak li. E si mo pran mo lavi, mo met li dan enn lot direksion ki sa direksion la, sa se enn pir shirk dan lintansion ki bann oulama finn explike. So prev, Allah dir dan soura Hud alayhi salam, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Zot trouve la? Selwi ki li oule, من كان يريد الحياة الدنيا, li oule dounia, وزينتها, e so bann anbelisman. Kan li vinn dan dounia, ki li oule li? Ki li oule sa dimoun la? Seki Allah pe koze dan Koran, li oule dounia e so bann anbelisman. Eski li'nn sanz rezon ki Allah inn met li dan dounia oubien non? Ale nou gete ki ariv li. نوف إليهم أعمالهم فيها. Nou donn li seki li pe rode la dan dounia. Seki li pe rode, Allah pou donn li. وهم فيها لا يبخسون. Allah pa pou diminie seki li pe rode. To'nn rod 100, mo'nn donn twa 100. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Dan Jahannam, ena zis, dan axirat, ena zis Jahannam ki pe atann zot. وحبط ما صنعوا, tou seki zot inn fer dan dunya rezete, وباطل ما كانوا يعملون, e Allah subhanahu wa ta'ala fer tou zot aksion dan axirat rezete. Ki'nn arive la? Kan enn dimoun tou so aksion rezete, ki'nn arive? Tou rezete. Savedir sa dimoun la linn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Baze lor sa ayat Quran la, bann oulama dir, selwi ki sanz rezon ki Allah inn met li dan dunya pou sa rezon de dunya la, sa dimoun la li fer shirk dan lintansion. E prev de sa ayat, de sa konklizion la, li trouv dan sa ayat Quran la, kan Allah pe dir, من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها, li pa pe oule axira li. Apre linn fer pese pa parey. Konpran bien, enn dimoun linn fini konpran, kan mo vinn dan dunya, mo bizin fer ibadat pou Allah, mo bizin viv pou axira, answit li fer pese, li pou gagn pinision pou so pese. Me tou so aksion pa pou rezete. Enn dimoun ki li, linn vinn dan dunya pou li fer ibadat, linn sanz sa lintansion la, li oule zis dunya e so bann anbelisman, sa dimoun la, li perdi tou so aksion e dan axirat, li vinn dan Jahannam. Kler? Quraysh Makka, bann Quraysh Makka, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dibout pou li fer so da'wa, zot ti pe fer oumra, hajj, wi, non? Zot kone? Eski zot kone ki bann moushrik Quraysh Makka, dan moman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir zot, dir la ilaha illallah, sete bann dimoun ki fer tawaf. Sete bann dimoun ki fer hajj. Sete bann dimoun ki fer oumra. Sete bann dimoun ki okip lakaz Allah, savedir Kaaba. Sete bann dimoun ki servi selman larzan halal dan okip lakaz Allah. Right la. Me selman, anmemtan, zot ti pe ador idol. 360 idol ti ena dan Kaaba. Se pou sa ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn avek la ilaha illallah, ki li pou dir zot aster? Zot bizin fer ibadat pou Allah? Li pou dir zot sa? Ki zot panse? Oubien li pou dir zot, zot bizin fer ibadat zis pou Allah? Ki li pou dir zot? Zot deza pe fer ibadat pou Allah, me selman zot osi pe fer ibadat pou 360 idol. Zot dua, zot ve, zot nazar, zot mannat ki zot ti pe fer, zot zaba ki zot ti pe fer, zot laper ki zot ti ena, zot rod sans avek bann idol ki zot ti pe fer, tou sa bann aksion ki shirk zot ti pe fer la, anmemtan zot ti pe fer ibadat pou Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, ki mesaz li vinn donn zot? Fer ibadat pou Allah. Me bann la deza pe fer ibadat pou Allah. Lerla mem ki Allah desann ayat Quran dan soura Bayyina, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Zot pa'nn gagn lord pou fer ibadat, eksepte zot fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li vinn diferan. Savedir ki bann Quraysh Makka, zot ti ena boukou bann ibadat ki zot ti pe fer, me zot ti pe fer ibadat osi pou bann idol, zot ti pe asosie avek Allah, zot ti pe fer shirk avek Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn vini, inn vinn pou pirifie sa bann ibadat la, fer li vinn zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E prev ki Quraysh Makka, linn konpran tre bien ki mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti done, ki prev? Kisannla konn sa prev la? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe explik zot la, zot bizin fer la ilaha illallah, zot bizin fer ibadat zis pou Allah. Moushrik Quraysh Makka, linn fini konpran mesaz la, li. Ki'nn ariv bann la? Bann la linn fini konpran mesaz la ki bizin fer ibadat zis pou Allah. Allah ki Khalik, Allah ki Razik, Allah ki Malik, Allah ki Mudabbir, Allah ki Muhyi, Allah ki donn lavi, Allah ki donn lamor, Allah ki le Kreater, Allah ki le Propriyeter, Allah ki donn sustenance, the Sustainer. Bann la inn fini konpran sa, zot deza krwar ladan. E zot osi fini konpran ki ibadat bizin fer zis pou Allah, nou pa kapav fer ibadat ver idol. Ki prev sa ki mo pe dir? Exakteman. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Gete lor tablo la. Ki sa bann moushrik Quraysh Makka ki pe bat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nimero 1, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Kan ti pe demann zot, kisannla inn kre lesiel avek later, ki zot ti pe dir? Moushrik Quraysh Makka, kan pe demann zot kisannla inn kre lesiel ek later, ki zot repons? Ki bann la ti pe reponn? Allah. Kan demann zot, أمن يملك السمع والأبصار ومن يرزقكم من السماء والأرض. Kisannla ki donn zot zot rizk depi lesiel ek later? Kisannla ki detenir pouvwar ekoute ek gete? Kisannla ki donn lavi ek lamor? Kisannla ki administre tou kiksoz? Bann la ki ti dir Allah. Kisannla pe dir sa la? Mouchrike Quraysh Makka ki pe dir sa la. Kan dimann zot, "ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها." Kisannla ki fer delo tonbe depi lor lesiel, answit li fer sa bann plant ki mor la reviv, bann la dir Allah. Kisannla ki pe dir Allah la? Mouchrik, savedir sa bann politeis, sa bann dimoun ki ti dan Makka, ki ti pe ador idol, zot ti pe rekonet ki Allah ki donn lavi, Allah ki donn lamor, Allah ki donn sustenance, Allah ki kontrol tou kiksoz, Allah ki donn le pouvwar dekoute, Allah ki ena pouvwar lor selwi ki nou gete. Zot konn sa la? Sa se enn kote. Deziem kote, kan zot mont lor bato, kan zot trouv vag pe vinn pou atak zot, bann gro vag, zot demann dwa zis avek Allah. Savedir, bann la inn konpran bien. Zot konpran bien ki vedir ki mesaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se aret ador enn lot apar Allah e diriz tou nou ibadat zis ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa inn kler. Aster kan nou koz lintansion, إنما الأعمال بالنيات, ki nou aksion li baze lor nou lintansion, ki nou pe koze la? Nou pe koz sa premie lintansion de nou lavi, ouswa nou pe koz enn serk ki pli tipti? Ki zot dir? Enn dimoun, mo'nn fek fer namaz Esha la. Mwa, kan mo'nn fer namaz Esha, mo'nn fer li avek lintansion ki bann dimoun zordi inn vini, bann la pou dir so lektir bon. Eski sa aksion la, li parey avek sa aksion ki enn dimoun inn sanz so lobzektif dan dounia, li'nn tir li kom adorasion pou Allah, li'nn fer li vinn zwisans dan dounia parey? Ki diferans ena ant le de? Laba, tou aksion rezete. Isi, zis sa namaz la rezete. Seki nou apel riya. إنما الأعمال بالنيات, se enn hadith kot pe montre ki nou aksion li baze lor nou lintansion. Si sa aksion ki nou'nn fer ibadat la, nou pa'nn fer li akoz Allah, sa aksion la rezete, me mo pa vinn enn kafir. Si enn dimoun inn lir Koran pou fer plezir zorey dimoun, si enn dimoun inn fer sadaka pou fer plezir lizie dimoun, si enn dimoun inn rant dan masjid, li pe fer swalat trankil, li tann enn laport tape par deryer, ou kone nou laport kan tape masjid, tou dimoun kone enn dimoun pe rantre. Li koumans plore dan namaz pou li montre dimoun la. Eski sa dimoun la, li perdi tou so aksion ki li'nn fer, tou seki li'nn fer, yer li ti fer namaz bien, li perdi tou so aksion, oubien li pou perdi zis sa aksion kot li'nn fer sa pou montre lizie dimoun? Savedir hadith إنما الأعمال بالنيات, se enn hadith ki pa fer enn dimoun fer shirk, si arive li'nn fer sa aksion la pou fer plezir lizie dimoun. Me selman, si sa dimoun la, tou aksion ki li fer, li fer pou fer plezir dimoun, lerla sa dimoun la, li rant dan premie kategori lintansion ki mo'nn explike, ki kan li'nn sanz direksion so ibadat, li'nn tir li depi Allah ver Allah, li'nn amenn li ver dimoun. Tou seki li fer, li pe fer zis pou dimoun. Lerla sa dimoun la, li fer gran shirk, savedir so kalima kase e li perdi so iman e tou so aksion rezete. Par kont, sa dimoun ki'nn fer enn aksion pou fer lizie dimoun plezir, pou dimoun pans li bon, pou dimoun koz bon pou li, pou dimoun dir sa dimoun la inn fer boukou sadaka, sa dimoun la li'nn fer ti shirk ki pa tir li andeor Lislam, e sa aksion kot li'nn fer riya ladan la, zis sa aksion la rezete. Eski sa kler? Kler? Lor lintansion? Savedir pe konpran lor lintansion la ki pou arive, de zafer nou'nn koze la. Kler? Right. Aster kan nou pe koz Ramadan, kan nou pe koz Ramadan, apartir mintnan nou fer lintansion ki, o Allah, donn nou tawfik pou nou gard Ramadan, nou, nou pou fer Ramadan, e nou pou fer roza kouma bizin, e nou pou fer tahajjud, nou pou fer qiyam, nou pou lir Koran, nou pou fer tou, fini fer lintansion aster la mem. Ki fer? Ki arive? Ki fer? Hein? Hein? Ena plizier repons. Nimero 1, bay Abou. Si dimoun la inn mor, ki pou arive? Savedir asize, formil bann lintansion. Mo pou gard roza, mo pou gard roza nafil, mo pou fer tahajjud, mo pou fer sink fwa swalat, mo pou fer zefor, fer mo 12 rakat sunna, mo pou fer sadaka, mo pou fer iftar, mo pou donn dimoun manze, mo pou pardonn bann frer ki'nn lager ar mwa. Gete, depann konbien lintansion ou anvi fer fer. Answit, si arive ou fini mor, tou sa bann aksion la pou ekrir. Deziem lavantaz ki depi aster la mem enn dimoun, li fini formil lintansion, li pa kapav formil lintansion, answit li asize, li dormi. Li bizin koumans prepar li, met so masinn a sofe, Li koumans lir Koran toulezour dan masjid. Li koumans fer nafil lakaz, dan masjid. Li koumans fer sadaka. Si li kapav koumans gard inpe roza nafil, li koumans garde lindi, zedi. Dan Shaaban, premie 15 zour, li koumans gard roza. Pou ki li sof so masinn, parski li pou inposib pou enn dimoun sorti dan lamer, li rant dan larivier enn sel kou, apre li vir, li pou mor. Sa dimoun la pa pou kapav, kan li pou koumans abitie dan Ramadan pou li koumans fer ibadat, Ramadan pe termine, pe ale. Alor, o moman sa dimoun la, li pa pe badine dan formil bann lintansion ki li pou fer dan Ramadan, seki li pou fer pou prouv Allah, pou li montre Allah ki mo serye dan mo lintansion, apartir mintnan mem li koumans prepar so plan. Nou dan masjid isi, nou aprann 52 hadith kot fer nou gagn Jannah. 52 hadith. 52 hadith fer nou gagn Jannah. Rod hadith, met divan mwa, mo koumans met li lor latab. Tou lafami, ayla, sa se bann hadith ki fer nou gagn Jannah. Mo pe donn zot bann plan daksion la. Depi aster la mem, mo koumans abitie ar fer sa bann aksion ki fer mwa gagn Jannah, oubien Jannah vinn obligatwar lor mwa. Mo pa atann Ramadan. Enn fwa ki mo formil mo lintansion pou mo maksimiz mo benefis dan Ramadan, mo koumans met plan daksion depi aster la mem, koumans dormi tigit, koumans manz tigit, koumans fer ibadat boukou, koumans lir Koran, e sirtou sa bann aksion ki ena boukou benefis, mo koumans met sa lor latab, anmemtan bann azkar, kat parol ki Allah pli kontan, mo koumans pratike. Enn parol ki Allah pli kontan, mo koumans pratike. Hadith 100 fwa Subhanallah, gagn 1000 aksion, mo koumans pratike. Enn Subhanallahi wa bihamdihi 100 fwa, tou mo pese pardone, mo koumans pratike. De parol ki Allah pli kontan, ki leze lor lalang, lour lor balans, e Allah kontan, Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim, mo koumans pratike, parski kan Ramadan vini, li pou inposib, inposib, 100%, inposib, pa 99%, ki enn dimoun li sorti dan dunya 100%, li rant dan axirat dan premie zour Ramadan, pa posib. Letan li pou koumans abitie, Ramadan li termine, li ale. Lerla sa lobzektif de sa leson ki pe fer avek bann frer ek bann ser la, li perdi so realite, parski mwa, mo'nn met sa tit, mo dernie Ramadan, bann dimoun ki'nn fini, zot dernie inn fini, e pou nou, nou pa oule ki nou rat sa Ramadan la, parski li kapav nou dernie Ramadan. Eski sa kler lor lintansion, bann frer? Tou dimoun? Right, bien bon. Nou fini konpran lintansion aster. Aster, kifer gard roza? Kifer nou gard roza? Kifer? Hein? Dir mwa. Kifer nou gard roza? Kifer Allah inn fer roza vinn obligatwar? Hein? Dan ayat Koran, roza inn mete ladan. Dan ayat Koran ki pe dir Allah inn fer roza vinn faraz lor nou, inn mete ladan. Allah dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "kutiba alaykumus siyam", roza inn vinn obligatwar lor zot, "kama kutiba alalladhina min qablikum", parey kouma li ti obligatwar lor bann ki avan zot, "la'allakum tattaqun", vedir afin ki zot akerir taqwa. Afin ki zafer? Zot akerir taqwa. Ki ete taqwa? Ki ete sa taqwa? Ki ete? Nou bizin konpran ki ete taqwa, parski akerir taqwa, atansion, mo panse fer namaz. Wi, fer namaz, li enn faset dan taqwa, parski kifer nou pe fer kiksoz ki obligatwar lor nou. E fer kiksoz ki obligatwar, se taqwa. Me eski taqwa vedir fer namaz? Non. Ki ete taqwa? Mazine ki kantite fwa lor minbar nou pe resit, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Samem ki montre, zordi kouma mo'nn dir dan masjid Al-Wadi, nou pa enn kominote progresiv, nou. Nou toultan nou retourn an aryer, nou. Nou pa enn kominote, kouma dir, fer kouma dir la, mo dir, anfin, mo pa pe rod diminie personn. Mo sir ki bann ki pe ekout mwa, ena boukou dimoun pli bon ki mwa. Mo sir. Mo sir seki mo pe dir. Mem lor live, mem la. Me nou pa kapav, inn ariv, nou dir dan Moris, depi bann mizilman rant dan Moris, 1900, 1800, mo pa kone, 72, ouswa 1845, Depi sa, Mousalman inn vinn dan Moris, depi inn koumans fer premie Jumma, Masjid Al-Aqsa. Savedir, nou pe explik taqwa, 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 taqwa. Mo mem isi dan masjid, isi, depi mo'nn vinn Moris, komie fwa nou'nn definir taqwa? Ki vedir taqwa? Parski pou nou konpran, parski roza inn vinn obligatwar lor nou, afin ki nou akerir taqwa. Ki ete taqwa? Taqwa, se fer kiksoz obligatwar, kit kiksoz haram. Kouma ou mezir ou taqwa? Ou pa mezir ou taqwa par kantite tahajjud ki ou fer. Ou pa mezir ou taqwa par kantite sadaqa ki ou fer. Ou mezir ou taqwa par kantite namaz faraz, roza faraz, hajj faraz, oumra faraz, zakat faraz, kit haram shirk, kit haram fer zina, kit haram zwe jeu azar, kit haram bwar lalkol, kit haram fer ghibat, kit haram pran drwa travayer, kit haram fer ditor vwazin. Sa se le kriter pou dekrir kantite taqwa ki nou ena. Fer dominer lor mo misie, fer dominer lor mo madam, fer dominer lor mo belfi, fer dominer lor mo belmer. Kokin dan travay, sa se nivo de taqwa ki enn dimoun ena. Right la. Kan nou pe dir, kan nou gard roza, li fer nou gagn taqwa. Kifer? Kouma ariv sa? Ki sa mekanism ki deroule dan roza, ki li fer nou vinn sa dimoun, ki li fer kiksoz faraz e li res lwin avek haram? Ki kiksoz? Dir mwa. Letan enn dimoun pa manze, pa bwar, e li pa koste avek so madam, savedir relasion sexiel, so nafs, so dezir vinn feb. Kan so dezir ek so hawa vinn feb, sa dimoun la, so iman vinn pli for pou li obeir Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kler? Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mo redir sa explikasion la la. Kan nou pe gard roza, kan enn dimoun li, be letan sa dimoun la, ler iftar, sa kantite manze ki li'nn mete divan li la. Be kot pou ariv maksad de roza, sa kantite manze ki li manze avan 5 er, letan ariv 7 er, be pena okenn lefe Ramzan lor li. Fer atansion. Kan pe gard roza, ekout bien, be dimoun la, dayer deza ena komie post lor Facebook ki apel intermittent fasting, savedir res san manze ant 5 er ziska 5 er, apre to manz seki to anvi. Me letan to manz seki to anvi, li pa realiz rezon de gard roza kot inn institie enn, mo pa pe dir haram la, fer atansion. Dimoun la, li kapav manz seki li anvi, li oule. Me sa kantite manze ki nou met lor latab de iftar, koumadir enn dimoun inn sorti dan dezer, 10 zour pa manze. Letan, aster kan li vinn dan namaz Magrib, ki pe ariv li? Dir mwa ki pe ariv li? Non, li fini rat Magrib. Magrib, li fini rate parski li pa'nn met enn kantite manze ki li kapav vinn Magrib. Si li met sa kantite manze ki li kapav vinn Magrib la, li pou gagn Magrib an jamaat. Sa kantite manze ki ena lor so soufra la, letan li pou kontign manze, kan li vinn masjid, ki'nn arive? Magrib inn fini. Aster kan li retourne, vi ki enn Morisien, li bizin dinn ant Magrib ek Esha. Mem li'nn fini toufe ar manze ek so gato, li bizin dine avan li al fer tarawi. Kan li finn fer tarawi, li fer de rakat tarawi, ou trouv li mars marse trankil, li nek sorti. Tarawi, lektir bon, pa bon, imam pe plore, pa pe plore, li pa fer ditou nanye. Bann frer ek bann ser, sa se enn ibadat spesial sa, Ramadan, se enn ibadat spesial, pa parey kouma bann lezot ibadat. Se enn ibadat ki'nn institie pou fer tarbiya bann mousalman, pou ki so iman ogmante, pou li gagn taqwa, lerla li met an pratik bann kiksoz ki faraz, li res lwin avek bann kiksoz ki haram. Kan li met an pratik bann kiksoz ki faraz, li kit bann kiksoz ki haram, li enn dimoun ki jannat inn aranze pou li. Me letan sa sehri la, sehri la mem kan li leve 4 er, kouma dir aster la 5 er 10, li aret manze, me li koumans manze depi 4 er. Li'nn fini manz diri, li'nn fini manz lamous, li'nn fini bwar dite, li pou bwar enn ti kafe, lor la, si li kapav bwar enn ti Pepsi, si li enn adik avek gazez, kouma mwa, li kapav bwar enn tigit Pepsi. Right la. Ki zafer zot krwar li pe rate dan ler Fajr la, la? Ki li pe rate? Ki li pe rate? Li pe rat de rakat. Dan premie 20 zour, li pe rat de rakat tahajjud, de rakat. Samem ler ki Allah pe desann lor premie lesiel. Li pe rat istighfar avek tawba. Allah dir dan soura Ali Imran, الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار, vedir bann ki fer istighfar dan ler sehri, avan fajar. Me dan lezot zour la, nou pe dormi mem sa, pa bizin dir. Ki mwa, ki zot tou, nou tou parey, apar bann salihin. Nou, nou pa bann salihin. Me dan Ramadan, to deza pe asize, pe manze, to pa ti kapav tir 10 minit dan sa ler ki apel ler sehri la pou to fer inpe pardon ek istighfar, parski Allah pe dir sa bann dimoun la, se bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek zot. Lintansion gard roza, se pou gagn taqwa. Kouma sa, kouma sa mekanism la? Sa mekanism la, li vinn par, explike par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo pou montre zot kouma, kan pa manze, pa bwar, ek res lwin avek relasion sexiel, se trwa kiksoz ki ranforsi nafs enn dimoun, dezir enn dimoun. Kan so dezir vinn pli for ki sa dimoun la, li fer li fer haram. Dan Ramadan, li ena tas seytan pou to evalie to dezir ek to nafs, ki nivo li ete. Parski an deor Ramadan, ki to pou dir? Kan zenes la pa'nn vinn fajar, ki li pou dir? Seytan inn behka mwa. Me dan Ramadan, li ena tas seytan pou to evalie ki sete pa seytan ki ti pe anpes twa fer fajar, sete pa seytan ki ti pe anpes twa kouver twa ser, sete pa seytan ki ti pe anpes twa manz haram, sete pa seytan ki ti pe anpes twa fer sink fwa salat dan jamaat, sete twa, to nafs ki fer. Telman to nouri sa nafs la. To nouri li, to nouri li, to nouri li, me li vinn for, kan li vinn for, li kontrol twa. Kan li kontrol twa, to vinn esklav to dezir. Ena dan Koran sa, esklav to dezir, zot deza tann enn parol parey? Esklav to dezir. Mo donn kado Ashfaq la. Arshad. Esklav to dezir. Mo'nn pran mo dezir kom mo ilah. Mo'nn soumet devan mo dezir. Mo'nn pran mo dezir kom enn ilah, parey kouma idol. Enn dimoun inn ador idol, enn lot dimoun li'nn pran so dezir kom so ilah. Ena sa ayat Koran la? 25, 43, 45, 23. Mirak nimerik dan Koran. 25, 43, tir sa de tense la, ek sa kat tense la, sanz li, fer li vinn 45, 23. Mem ayat Koran. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من أضل الله. Allah dir, to pa'nn trouv selwi ki'nn pran so dezir kom so ilah. Me sa, se seki nou fer avek nou lame. Kan enn dimoun, dan plas ki li nouri so leker avek iman, avek aksion, li nouri so nafs avek manze, bwar ek dezir sexiel, trwa kiksoz ki detrir enn insan. Nou pa pe dir manze, bwar pou viv la. Li, li pe viv pou manze, pou bwar, pou fer dezir sexiel. Lerla mem ki li al rod bann mwayin haram pou li manze, bwar, si li pena, ek dezir sexiel, parski so madam nepli sifi pou li. E li pena kapasite pou marye de, trwa, kat, li al rod dan haram, li al fer aksion haram. Par kont, roza inn institie par Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn nou nafs, o moman dimoun la pa manze, o moman dimoun la pa bwar, o moman dimoun la res lwin avek dezir sexiel avek so madam ki halal, halal, nou pe kit kiksoz halal. Mazinn bien, dan Ramadan, se pa aksion haram ki Allah pe dir nou kite pou nou gard roza. Se aksion ki halal, ki fer parski pou sa nafs la, kan li rafebli, kan nafs la ek sa dezir la rafebli, sa iman la li monte, sa dimoun la li atenn la taqwa. Kan li atenn taqwa, kan Ramadan fini, li'nn pare pou viv sa lezot 11 mwa la. Me ki kantite taqwa li bizin akerir dan enn mwa pou li kapav viv 11 mwa apre? Si li pa travay dir, si li pa koumans prepare aster la mem. Alor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam explik sa realite la, kan li dir ki ete, ki li dir? Li dir bann zenn, "من استطاع الباءة منكم فليتزوج." Selwi ki ena kapasite pou li pran responsabilite madam, ki li marye. Ki fer? Maryaz, أغض للبصر, li pli pir pou to lizie, وأحصن للفرج, e li protez to chastete, to parti prive. Savedir kont kiksoz haram. ومن لم يستطع فعليه بالصيام. Selwi ki pa kapav marye, ki li gard roza, ki fer? فإنه له وجاء, parski kan li gard roza, se enn proteksion pou li, kont ki zafer? Kont sa dezir haram la. Savedir kan nou gard roza, li rafebli sa bann uruq kot disan traverse, sa kan li vinn rafebli, dimoun la so iman ogmante, kan dimoun la so iman ogmante, li atenn taqwa dan Ramadan. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li pratik ayat Koran ki Allah dir dan soura Wash-Shams, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaha man zakkaha." Sa nafs la, setadir, sikse, se selwi ki pirifie li. Kouma pou pirifie sa? Ou al aste Clorix laboutik, e la ou vini ou lav ou nafs, kouma pou fer sa? Kouma? Se par met an pratik lansegnman Koran avek Sunna. Me sikse, se selman pou se ki reysi pirifie so nafs. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se li ki vinn pou ansegn nou kouma pirifie nou nafs. Li, dan lanwit, dan sijda, Aisha pe dir, annaha faqadat an-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Get sa kouma Aisha dir. Dir, mo'nn perdi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit. Ki vedir mo'nn perdi? Savedir kan li pe dormi lor lili, e li pas so lame, li, Rasoulullah pa la. Kone Aisha, li zalou li. Ki traka li pe gagne? Atansion, Rasoulullah la kot enn lot madam. Alor, li dir, faqadat, li dir ki mo'nn perdi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor lili. Li dir, falamastuhu, falamasathu biyadiha. Answit, mo'nn fil li ki li lame ek mo lame. Fawaqa'at alayhi wa huwa sajid, kan mo'nn tous li, mo'nn kone ki li dan sijda. Kisannla ki pe koze la? Aisha radiyallahu anha. Li dir, wa huwa yaqul, ki li pe dir dan sijda, "Rabbi a'ti nafsi taqwaha." O mo Rab, donn mo nafs so taqwa. Kisannla pe dir sa dwa la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Wa zakkiha," pirifie li. "Anta khayru man zakkaha," twa to meyer de se bann ki pirifie leker. "Anta waliyuha mawlaha," twa to so propriyeter, to so met. O Allah, pirifie mo nafs. Sa se dwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe diminie, ti pe demande. E nou osi nou demann sa dwa, "Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha mawlaha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli Allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Si ena kit kestion?